3 years now. So I get affair with him papa. I dey always go Nigeria sometimes, go greet him father. So even now sef, I dey pregnant. But the belle no be me get am. Wait, so you dey make love with your husband father? Yes, ma. Eh? This thing wey you wan talk, if na lie, if you drink water, you will never have peace. Say amen. No, mommy, no be lie. You dey make love with your husband father. Your husband father, na how old e dey? Ma? Your husband father, na how old e dey? He's 52. 52 years, you dey make love with am. Where he dey carry you dey go, na hotel? Abi na him house? No, na the house wey him dey, e dey, na their family house. But na him get am sha. Na there your husband papa take dey make love with you. Yes, mommy. Na, no, I no blame you. No, I no go, nobody go blame you. Wetin be this one? This one no be anything. Then the belle wey you get now, who get am? Mommy, I no go lie to you. I no even know who get the belle now. Whether na my husband get am, whether na him papa o. I no just know because before I go Nigeria, I go Nigeria, I never too tey when I come back from Nigeria. Okay, you go Nigeria. Now, how many months your belle dey now? My belle don dey by that time 6 months. 6 months. Then how many months dey when you go? So that make women wey don born, make dem help you calculate am. How many months dey now when you come back from Nigeria? Because I first go Nigeria inside that, because I no first see my period before I go Nigeria. So when I reach Nigeria, based on all this coronavirus things, I no quick come back. So now I come Italy on the 27th of last month. Now I come. I dey Nigeria all this while. So I don't know whether I carry belle go. I no just understand. Now, the father of your husband, how many times he make love with you when you dey Nigeria? Ah, na always when I dey there. He every day na him dey make love with you. Yes, ma. And he know say you be pikin wife. Me and him, we dey always, even the time when I dey, me and him, we dey always dey talk, sha, you know. We dey always, me and him, we even dey more closer than him son. But based on say his son come dey reason am say, ah, based on say na him father na, you no understand. Based on say na him father, e fit dey close to him wife. So me and him dey always dey close. Even when I take reach Nigeria sef, when I take go there, I no even see chance take reach my own side. The father of your husband, na Benin e be, abi na Urhobo? No, no be Benin man. Who tribe? Na Ishan. Na Ishan man. Your husband who call? Na Ishan na. You too na Ishan. Ishan, him na Ishan. You too na Ishan. No, ma, no be Ishan. You be where? I be from Yoruba. Okay, Yoruba, eh? So as you dey fuck father of your husband, he dey kiss you? Yes, na. Eh, una dey romance. Ma? He dey romance you. He dey kiss your breast. No, no laugh na. Because you know say na God say me talk am, everything dey okay. So now this belle wey you get, na the belle don dey 6 months. How many months e dey now when you come back from Nigeria? More from there, calculate am. Na December 27 I come back. December 27, now you come back from Nigeria. Your belle dey 6 months now. How many months you spend for Nigeria? That kind, no, July now I take go. July, go make calculate, eh. Abeg, make una help am calculate am. July, come reach now, your belle dey 6 months. Make we know whether na the father of your husband. Because na July, that kind July ending na I take go. Okay, July ending. As you just reach Nigeria, you and the man make love. Yes, ma. Okay, una make love. Abeg, make una help am calculate am. They say na 6 months. Na the father of your husband, na him get am. Na him get the belle. Now they don help you calculate am. I no know wetin I wan do. As in, the thing dey worry me for head. I no dey fit sleep. As I dey talk to you now, based on say my husband no dey inside room, I dey parlour and he don sleep. Make him no even dey hear wetin I dey talk now. Na him be my problem. I no fit keep am. The thing dey disturb me for mind. As in, I no even know the kind shame wey I wan take tell am say, ah, see wetin dey happen. You understand? E dey very, very wide for ear. I no know. Wait, no, no. Hello, my sister. Advise me. My sister, I wan do. Listen to me. Yeah. I would say no cry, even go far for go remove am. No, no remove am. No remove the pikin. Even though na your papa give you the belle, na your husband go collect the child. 100%. So just relax. Thank God say the pikin no be for outside. So na still the same blood. No. Na your husband get the belle. As you don confess am today, let your mind be free. Na your husband get the pikin. As far say na your papa. Yeah. Wetin be papa or na your husband get am, yeah? Why a chairman go behave like this? A chairman, why he go behave like this? How can you fuck a pikin wife? Why? Why he go behave like this? Me, I no know. I no know. And if you dey make love with No, I just dey, I dey very, very confused. I no even know wetin I wan do. I no know. I don go up, come down. I don think, think, think. The thing no let me. E no comot for my mind. E no comot. Make I tell you, my sister, you don talk am, make e comot for your mind. Na your husband get the pikin. Yeah, put it in your mind. No, I no want make him go find out, you know. How you want to find out? Wetin I wan talk? How many years dey now wey dey friend the father of your husband? How many years? Based on, because when I take dey with my husband, that was in 2017. Now I take dey with my husband. So we don already do everything. Don even pay my dowry. People don go see my people. You understand? You don pay your dowry. Now you see the fucking papa. Three. That one not here. You wait now. What's the one you when you The time when me, I do tell you, even the time when me and the man start to dey talk, he dey always dey tell me say, me na fine girl, me na fine girl. As in, mama, I no know wetin I wan talk. I don tire. Only wetin I need now na word of advice I need. Wetin I wan do, where I wan start from this kind of shameful thing to come enter me. No, no worry. Na your husband get the pikin. Even though na your papa give you the belle, that one na normal. No for your mind, but na your husband get am. Your husband father property, na your husband, na you go carry am. Yeah? Na your husband. But when the man talk to you the first time, why you not tell your husband? Say, see your papa, oh, he dey toast me, oh. Why you not tell your husband? Eh? Mommy, I no, as in, I no fit tell you, I no fit explain, tell you say, as in, e just be me like, as in, I no know the way I wan take explain the word, you understand? As in, I no just know. I no just know. No be your fault. No, nobody go destroy your marriage. As far as say the man don pay your bride price. Oh, how many children you get for the man now? See, I never first born. This is my first child wey I dey carry. First child, now your papa go dey hammer you. Why the man go dey useless like this? Why he go do this kind thing? First time after paying your bride price, now your papa come dey give you belle. Oh, Jesus Christ. Oh, why people are so wicked? Oh, go balo no one. See how he give him pikin pain. Oh, Jesus. Why people are so wicked? Jesus, why? Oh, after all the money wey the man spend, na him papa come carry. Oh, ah. I no, Wetin be my problem now? As in, I no dey fit dey sleep. Even food gone sef, I no fit eat. I just dey think. Which kind of problem be this? I no fit do anything. Based on say I dey always dey see people dey come confess wide, wide things. Now I say, ah, make me sef still talk my own come outside. Whether I go see advice. I need word of advice, word of encouragement wey go make me all these things comot for my head. For example, I wan ask you one question. How your husband, if you tell am this kind thing, how you feel say e go feel? 'Cause you no fit dey with a man wey no know wetin e go fit do. If you tell am now say you dey date him papa, say papa give you belle, wetin you think say e go tell you? Wallahi, I no get idea. Dem no dey know person mind finish. Ah, dem no dey know person mind finish. I no fit tell am now say, see, e fit tell me say make I comot for house, where I wan start from. Hi! E fit tell me, as in this, how I wan take carry am sit down say, see, I wan take carry am sit down say, see wetin happen. Yo, the man, that man wan just spoil your enemy marriage. Ah. Oh. Ah, but how you want to settle this matter? Wetin be my problem? Ah. Well, I don't know wetin I wan talk. Shebi you dey watch. No cry. Because this matter,